Jangan lupa subscribe dengan cara klik tulisan subscribe di samping kanan. Aja talupai, bosku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, sappoku maneng, tanpa terkecuali. Salam satu suku dan salam satu Nusantara. Kita bertemu lagi di channel Muhammad Jeff Official dengan admin yang super ramah. Video kali ini sama dengan video sebelumnya, yaitu video vlog dan membagikan sedikit paddissengeng Ogi riolo. Vlog kali ini admin masih berada di Kabupaten Luwu, khususnya Kota Belopa Utara, Desa Labani, Sulawesi Selatan, dan admin mau mencari kepiting di sungai bersama keluarga dari Luwu. Tidak lupa admin mengucapkan teruntuk sahabat-sahabat yang sudah support channel ini sampai 2000 subscriber. Terima kasih sappoku maneng. Moga Allahu Subhanahu wa Ta'ala memberikan kenikmatan bagi kita semua. Dan insya Allah, admin lebih semangat untuk membuat video yang bisa bermanfaat bagi kita semua, seperti menguras ilmu leluhur kita, membuat video-video bisa menambah wawasan kita, dan lain sebagainya. Tanpa basa-basi, ikuti terus perjalanan saya mencari kepiting. Dan seperti biasanya, teman-teman jangan lupa support channel ini dengan cara tekan like, share, komen, dan subscribe, dan aktifkan tombol loncengnya biar tidak ketinggalan video dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aga kareba sumpu Ogiku maneng? Iya pole ri laleng kampongnge, na iya pole ri saliweng kampongnge. Mamuare ito pada madising-dising maneng, na yalekki dalle loppo ri Puang Allahu Ta'ala. Lele bulu telele abesang. Rambut boleh sama, nama pun boleh sama, tapi belum tentu ilmunya pasti ada bedanya. Jumpa lagi di channel Muhammad Jeff Official. Video kali ini seperti video sebelumnya, saya akan membagikan segala paddissengeng, pabbura, pake baca-baca tau Ogi riolo. Mamuarei namabbarakka lao ridi maneng, talolongi anu takkattaiye. Sebelum dilanjut, untuk teman-teman yang belum like, komen, share, dan subscribe, agar channel kecil ini bisa berkembang dan memberikan manfaat bagi diri sendiri, sahabat, keluarga, maupun orang lain. Paddissengeng atau mantra orang Bugis dahulu yang bagaimana diwariskan turun-temurun kepada anak dan cucu-cucunya. Mantra ini dalam bahasa Bugis adalah paddissengeng atau kata lain juga bisa baca-baca. Adapun baca-baca ini bisa dipakai dalam kehidupan sehari-hari dan tidak terkait supranatural dan tanpa ritual khusus. Cukup melakukan bacaan yang singkat dan padat dengan keyakinan yang tinggi dan berpegang teguh kepada Sang Pencipta. Pada paddissengeng teppada barakka. Paddissengeng biasa ilolongeng pole tomatoae, amureta, bali bolae, ri HP-we, biasa tokki lao mabela sappa guru, gara-gara ilellungngi yasengnge paddissengeng. Biasa lalo pada paddissengeng ilolongi pole guru yang berbeda, tapi barakka'na beda. Engka malanre mabbarakka, engka to wita makkunru-kunru makkanre. Iyatomiro modala loppona paddissengeng tau riolota, iyanaritu ateppekeng lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, namalemmaki naturu Puangnge. Nomoro dua, iyatomiro namabbarakka ko ricera'i. Narekko gratisi, kegi lao mabbarakka. Mega tu paddissengeng ri Google, tapi de' nabarakka. Pendapatku tomi yewe silessurengnge. Jika ada masukan, silakan tulis di kolom komentar di bawah ini. Jadi, tapadecengini pahatta silessureng nasaba bicara malahireng. Halo, sappoku maneng. Salam satu suku dan salam satu Nusantara. Kita bertemu lagi di channel Muhammad Jeff Official dengan admin yang super ramah. Ada komentar sahabat Muhammad Jeff Official yang mempermasalahkan tentang keilmuan. Barakka'na paddissengeng tau riolota yang bagaimana icera atau yalengngi imbalang. Singkat saja cerita, iyetu icerai yareggi talekka like sibawa share na subscribe. Iyamitu iya wala paccera. Jaji, pappaggurungeng melalui HP-we engka matotu paccera'na. Semata-mata mewariskan ilmu leluhur kita biar tidak tertelan waktu. Jaji, pole di mato, loki pakewi yareggi dena mateppeki atau dena pole idi mato nonroi. Jaji, dega lalenna ipassa tapakewi. Tapadecengni pahatta silessureng nasaba bicara malahireng. Paddissengeng tau riolota narekko baca Baca madeceng mua ipajokka, makessing mua bacana, de'to namabertentangan sibawa agamae. Nasaba magai, iyatu baca-baca paddissengengnge tau riolota, saba'mi nassabari nakajadiang. Niga pancajiwi? Iyanatu Puang Allahu Ta'ala, Puatta sewwae. Tapedecengini pahatta silessureng nasaba bicara mallahereng. Narekko engka baca-baca pole padatta rupa tau monro linoe, na de'gaga lette'na, iyanaritu de'na barakka ipake. Ripake matu riasenni jaji mua, padahal de'. Aga ko de' nabbarakka, iyana mabiasa makkedani tauwe, pattujuni padahal salai. Nasalani namattujuni. Engkasi melo palembangiki sininna silessurekku iya engka mateppe'e. Iya tomi to mateppe'e nakajajiang ri alena. Wedding napake burane makkunrai, kallolo, anak dara, anana tomatoa. Iye pakewe iyanaritu pappacuku sininna iyae engka ri waiye. Baca-baca iye bacana tau pattasi'e narekko laowi sappa dalle ri tasi'e iyare'ga ri saloe, maderri to napake tauwe baca assalamakeng narekko melo mallimbang. Mallimbang tasi iyare'gi mattekka salo. Iyaro tomatoatta riolo narekko laowi ri seddie wanua iyare'ga onrong iyaro maega punna waina iyare'gi olokolo iyaro monro ri waiye mappunnai saba-saba ri sesena. Iyanaritu napacuku iyare'gi nahabessai iyaro monro ri waiye. Iye dena baca-baca maderri lalo napasakki tau matoatta riolo narekko wai melo yattekkai, iyanaritu baca ri Akurangnge. Tapadecengini pahatta silessureng nasaba bicara mallahereng. Inilah ayat Al-Quran yang luar biasa mujizatnya. Iya tomi to mateppe'e nakajajiang ri alena. Makkulingini bacana iyanaritu, Bismillahirrahmanirrahim. Summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Tabacani bekka wettu inappa tasambungi. Al-insanu sirri wa anna sirhu. Tabacani bekka tellu. Narekko purani tabaca, makkedani paccappurenna, barakka la ilaha illallah. Ko carana ipake, iyanaritu takaremmo'i indo limatta, indo lima atautta. Ibacai sebelumna to jokka yareggi nonno ri waiye. Yareggi to melokki mallimba tasi atau mattekka salo. Yareggi muara iye megae bahayana. Salamakki makkegunangngi iye tau mateppe'e. Jaji pole idi mato loki pake yareggi dena mateppe'ki atau dena pole idi mato nonroi. De'ga lalenna ipassa tapakewi. Asetta makkeda tomatoatta riolo, aja mualai maressae, olai malemma'e, ko lalenna decengnge. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberkati bagi yang mau mengamalkannya. Bagi saudara-saudaraku yang ingin mengamalkan ilmu ini, cukup like, share, dan subscribe channel ini sebagai mahar ilmu ini. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah menonton. Moga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kenikmatan bagi kita semua. Kalau ada benarnya, itu datang dari Allah. Bila ada salahnya, itu kesalahan saya pribadi sebagai manusia yang tak sempurna. Oke, sekian dan terima kasih. Salam satu suku dan salam satu Nusantara. Salama' ki to pada, salama' sappoku maneng. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.